Bi la guɔ̱rkɛ kɛn kɛ ɣöö jɛn bi nɛy tin kɔn tin te nänä bikɛ tekɛ li̱eŋ kɛ kui̱diɛn ɛn ɣöö lua̱a̱ŋä kɔ biakɛ ciakä nɛ kɔn. Ba raar kɛ Thanksgiving ce̱tkɛ min cia jɛ nɛn ɛn täämɛ la ɣöö jɛn cä di̱i̱t ɛmɛ ca play kɛ kui̱ kä tëë diaal tëë kɔn ɛ ca yiëë kɔn käpɛ kɛn ni kɛ kɔn in da̱a̱r rɛw tëë kɔn ɛ ci wä jɔw. Amäni pan bun a thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ mi tɔn mi go̱o̱rä bä la̱r nuääri kä tëëkɛ jɔw mi wëë kä Lɔw Nuer community. Especially nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Jinyirol County tin kɔn in ci luny raar kɛ jɔw ɛnan ca lat dee wur jäŋä. Kä min ci rɔ lar rɛy dhɔaariɛn ɛn ca lar ɛ nuääri ta̱a̱ kɛ jɔw mɛ kamɛ Jinyirol kä ta̱a̱ kɛ riet ti göörä gɔaa bä lar gua̱a̱th ɛmɛ. Kä tin diaal kɔn lar kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä piny rɛy dhɔaaran. Lua̱ŋä kɔ biakä ciakä nɛ kɔn wanɛ rɛy lärä kɔn. Lärä nhiam ɛn göörä gɔaa bä lar yɛ yɛn nɛy diaal ɛ ti te gua̱a̱th ɛmɛ ti ɛ min cia nɛ rɛy dhɔaaran kä Nyirol County ɛn ɣöö jɛn ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö tëëkɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn kuany tëë nɛy ti ci jiɛɛn kä kumɛ SPLA-IO. Kä Nyirol County kä kɛ nɛy ti cuɔp kɛ 1000 rɛy dhɔaar kä Nyirol County. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ ci jɔw mɔ cɛ jɔw ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn ti ci bä raar ce̱tkɛ mëë canɛ jɛ nɛn ɣöö ci nɛy ti kɔn a kualɛ cɔl diëël a i̱ ɣöö ciɛ gaat lɔɔkä te dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol. Tëë görkɛ gat kɛl kä ruaadɛ mi ci rɔɔdɛ jiɛɛl a ɣöö jɛn la guurä ni gua̱th diaal tin kɔn i̱ ji̱ kɛn cikɛ thiay. Ce̱tkɛ mëë cia tekɛ li̱eŋ kä jɔw wɛɛdan ɛ ca lat ɛ wur kɛl mi di̱i̱t ɛ ruac kä nɛy tin kɔn a kualɛ cɔl i̱ jiɛ a i̱ ɣöö ɛn ɣöö jɛn lar kä jɛ gɔaa ɣöö ɛ ram ëëdan ɛ ci kɔn ben. Ram kɛl mi ci jal la ɣöö jɛn tɛkɛ gua̱th diaal ti cɛ guɔ̱r mi luɔ̱ni ɣöö jɛn cɛ rɔ wä mat kuäärɛ nan kulɛ te rɛy wec kä ay kä kumɛ a ji̱. Kä nɛy tëë diaal ɛ kɔn dee ci jiɛɛn cäŋɛ wa na wa kä na piny kɛn ɛ dhuaar kä Ayod County. Ala nɛy tin thuɔmdɛ tɔt ɛ kɔn ɛ ca rial kä kä Nyirol County ba raar kɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö jɛn ci kɔn diaal tekɛ nɛn. Rɛy nan ca lat ɛ kɛn ɛn ɣöö ca warɛgak ca jɛ luɔ̱c raar kä nɛy diaal kɔn ɛ thiɛ nɛn kɛ warɛgak. Kä ji̱ nɛy diaal kɔn ɛ dɔ̱ŋ ci la tekɛ li̱eŋ bä kä Facebook ni ciɛ kä social media tin gööl ɛ kɔ̱kiɛn. Ɛn ɣöö ci gaat tin kɔn ɛ cɔal kɛ gaat Nyirol kä gaat lɔkä kä Nyirol County dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Jonglei State. Cikɛ bä raar kä jɛn ca mëëdan ɛ ca lat ca jɛ gaak kɛn ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ nɛy tin kɔn ɛ te kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ a ji̱. Ɛ jɔw ma wëë kä nɛy diaal tin kɔn ca nɛmɛ ca jɛ celebrate ɛ kɛn kɛɛl kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ti lar kä jɛ ɣöö ci lɔw ti te kä Nyirol. Cikɛ jiɛɛn kä kɛn ca rɔ mat Salva Kiir Mayardit ce̱tkɛ min cia jɛ cuɔ nɛn piny ɛ ci ma kɔn nɛy ti kɔn te kä social media. Jɛn ca jɛ lar ɛ kɛn kä cikɛ bä raar ɛ ɣöö kɛn ca kɔn jiɔk kɛn ɛ ɣöö kɔn ni cio̱ŋ ni kɔ kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ Lɔw Nuɛr ɛ tɛkɛ wur kɛl mi ci riet mi gɔaa lar ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lar ɛ gɔaa ɣöö yɛn nɛy tin kɔn ɛ kulɛ te rɛy dɔaar mi cɔal kɛ i̱ Juba tin la jiɛcdɛ mi cia nɛn bia wä päth kä bia wä celebrate. Merɛ nɛy ɣɔn bɛ kɔn ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirol County bia ŋa̱c ɣöö te nɛy wi̱ni. Lɔw Nuɛɛr ce̱tkɛ mëë ca lar yɛ cäŋ ëëdan ɛn ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn in cɔal kɛ ciɛ maarä kɔt kɔ̱kiɛn ciɛ Junubin tin kɔn in lo̱k kɛ mi lɛ rɔ rɛy wec kä South Sudan. Ci nɛy kɔn lar yɛ kɛ gua̱a̱th mi ci wä kɔn a ram kɛl mi dho̱l mi cɔal kɛ Gatluak Cuɔl Riat ɛn ɣöö mi lat kɛ rɛy lɔɔkä gua̱a̱th ɛmɔ. Cuarɛ diɛɛr kɛ tin kɔn a lat kɛ kɛn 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 ir ŋa̱c kɛ mi lat kɛ kɛn nyuur kɛ ciëndiɛn. Mi luni ɣöö mɛ bɛ tekɛ mɛ bi rɔɔdɛ wä tuɔɔk ni ɣöö jɛn ɛ tɛkɛ mi lat kɛ kɛ ciaŋ yaagɔ bia mi lat kɛ gaat bo̱r cäär bia jɛ nɛn. Kɛ ɣöö kɛn go̱r kä jɛn nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ nɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö ba na ba kä ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn ɛ jɛn ɛ cia nɛn pan kɛ nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë nɛn yɛn kɛ. Tëë ti cuŋä kɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Makuei jɛn puɔ̱nydɛ. Cikɛ nɛy ti cuɔp kɛ 1000 kɛ nɛy tëë kɔn ɛ ci ka̱c raar kä jɛ ca kä kuɛn kä ci jɔw ɛmɛ ben rɛy lɔɔkä kä Nyirol County. Ɛn ɣöö kɛ nɛy ti la dee ni kɛ tëë ca tet kɛn muɔc kɛ tɔc mäcni kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy da̱ŋ wäl diɔ̱k kärɔɔdiɛn. Kä kɛ nɛy ti diaal tɔ̱ kɛ nɛy ti ca la yio̱w kɛn kä Juba kä kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö jɛn ba jɛ lar ci Nyirol County. Cɛ rɔ ma nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a ji̱ jɛn ɛ tekɛ nɛy tëë diaal ɛ kɔn ruac cɛ lar kɛ jɛ ca rɔ ma Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirol County kä nɛy ti tɔ̱ kɛn pa̱nykiɛn kä nɛy da̱ŋ wäl diɔ̱k plus caap tin kɔn la bo̱r kä mi ci tuɔɔk kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ca nambär ɛmɔ ca yɔc ɛ la ɣöö jɛn ca cu la waŋ kamɛra kä ci nɛy tin kɔn te kä Jubɛ cu nɛn ni jɛ kä ca lar ci Lɔw diaal te kä Nyirol cikɛ thia̱a̱c nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k. Ce̱tkɛ mëë cia jɛ wä liŋ pan jɛ pan mëë ba raar. Cä i̱ jiöth biɛtdɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ te naath go̱rä tɔɔcni. Ɛ nɛy diaal kɔn ɛ wëë kä wëë ɛ ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ dhɔaar bikɛ bä raar. Kä kɛ gua̱a̱th mi duŋ tiɛɛt ci ji̱ dhɔaar cikɛ bä raar ɛ puc. Ɛn ɣöö kɔn bä kɔn nyɔnä kɛ mi jiök kɔn ɛ ɣöö diɛɛr ɛn la diɛɛr kɛ kɔn kɛ ti lat kɛ rɔɔdiɛn päl ni jɛ. Kä mi tɛɛkɛ mi ci la tuɔɔk cuanɛ la ka̱cnɛ kɛ rɔɔdan ka̱cdan kɛ rɔɔdan la jak ɛ ram mi nan go̱r jɛ bɛ yɛ da̱a̱k yɛn nɛy tin kɔn ɛ lat kɛ cuɔ̱ŋ ɛ kɛn la go̱r la jak ɛ jɛ kɛ jɛn bɛ cuɔth kamnikun. Palɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ dhɔaar ɛmɔ palɛ kɛ lätdɛ nan lat kɛ kɛn ri̱wdiɛn diaal dɔ̱ŋ ŋuan kɛn ce̱tkɛ mëë cia kɛ nɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Nyirol County. A jiɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ mëëdan ɛ cia nɛn wur mi cɔal kɛ Gatkeek Töl Ciɛk kɛnɛ nɛy tëë kɔn ɛ ca rɔ̱diɛn lɛl kɛ nɛy ti nyin ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cikɛ nɛy ti ŋuan rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirol County. Mi runi ɣöö ruac nan ca report ɛ wur mi cɔal kɛ General Wur Ruac Kɔŋ cɛ lar ɛ ɣöö i̱ kɛ nɛy ti cuɔp kɛ 1000. Ala ɣöö jɛn cäŋ ni nɛy ti nɛy da̱ŋ nɛy ti jɛn a rɔ ka̱n kä cɔpɛ kɛn kɛ nɛy ti 13 kɛ nɛy tëë kɔn ɛ ca rɔ declare kɛn ɛn ɣöö kɛn kɛ ji̱ kumɛ a ji̱. Ruac ɛmɔ bɛ kä Nyirol County kä go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ a jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔmɔ yɛn nɛy diaal kɔn cɔal kɛ Nuääri. Ci tɛth lɔc ɛmɛ kulɛ ben kä nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ ruac ɛmɛ wëë kä Nyirol County. commissioner kɛnɛ cap tin kɔn te kä Nyirol ti la youth ca ila tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö yɛn cia respond. Kɛ ɣöö ruac kac ɛmɛ nan a tekɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ inɛ Salva Kiir Mayardit ɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi tëëkɛ mi ca la̱t jɛn puɔ̱nydɛ la wee nɛy tin nan jak kɛ ɣöö jɛn bɛ kɛ moc kɛ yi dha̱a̱c kä la jak nɛy ti ŋuan ni kɛn kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ti kɔn ci te waŋ kä duɔ̱ɔ̱r. La jak kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bi lɔcdiɛn bɛ jiath kɛ mi lat kɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn la go̱r kɛn gua̱a̱m mi dee kɛn naath jiäk kɛ jɛ. Luni ɣöö ca Nyirol County ca la tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ ɛ Nuääri ca jɛ lar ɛ ɣöö ba bɛ lo̱ŋ yɛ kä Nuer.tv yɛn nɛy ti kɔn te kä Nyirol County. Ɛn ɣöö ci lɔc naath tɛth kɔ yɛn cia respond quick cia bä raar kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti̱i̱t kä cia mi la thuɔ̱k kä duɔ̱ɔ̱r cia bɛ lat. Ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ cië muɔɔrikun ci lɔcdiɛn cɛ tɛth kä wa waŋ naath a kɛɛl kɛ yɛ kɛ tɛth lɔc kɛ mi lät yɛn ɛ. A kui̱ kä mi ciek kɔn a kuɛ nyuur ni kɛ ta̱a̱dun in tekɛ yɛ kɔn nɛy diaal in kɔn in cɔal kɛ ɛ ram mi te nyuur a gua̱a̱dɛ. Jɛn juat kɛ jɛ ɛ kɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit. Ci lɔc naath cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ youth tin kɔn in cɔal kɛ youth Nyirol plus kuäär ɛ la kuäär commissioner Nyirol County mi la duŋ IO kɛ ɣöö jɛn cɛ respond kɛnɛ dual. Cɛ bä raar ɛ jam cɛ ruac ɛ dan ɛ lat kɛ ɛ nɛy tin kɔn in dɔ̱ŋ dee dhɔr in dɔ̱ŋ lak bath ɛ kɛn kɛn cɛ ben gaak. Kɛnɛ nɛɛkɛ diaal tin kɔn kualɛ cɔl i̱ dee ni tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ IO rɛy dhuaar kä Nyirol County tin kɔn kualɛ cɔl i̱ gaat dhuaar a ci ma gaat dho̱r kɔ̱kiɛn. Ruac ɛmɔ jɛn ɛnan bi ben kɛ ŋa̱raar kä tɛth lɔc mɛ ca lar ɛ Nuääri kɛ ɣöö gɔaa ni ɣöö bi naath bikɛ respond kɛ jɔw mɛ thuɔ̱ɔ̱mɛ ba ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö kumɛ a ji̱ ɛnan ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ cä rɔ bi wä jiɛ thuɔ̱m ni rɛy dhɔri nɛɛni ti kɔ̱kiɛn kɔn ɛ näkɛ. Mi luni ɣöö ram mi lar jɛ ɣöö jɛn ɛ tɛɛrɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ gua̱a̱r mi nan tɛth thi̱n te nyuurɛ bi dee biɛt ɛ liepɛ ni ɣöö jɛn bikɛ ben kɛ ɣöö kɛn ka jäl. Ɛ ruac kɛl ɛn ɛmɔ min dɔ̱ŋdiɛn ɛ bä nyɔk kɛ käm yɛn ɛ diaal kɔn ɛ cɔal kɛ Lɔw Nuäär ɛn ɣöö jɛn. Ce̱tkɛ min cia jɛn ɛn ɣöö ci Red Belt puɔ̱nydɛ cɛ lo̱k cɛ ruac nan ca latdɛ ɛ kuääriɛn. Ni Puɔl Naŋ cɛ la̱r kɛ gɔ̱a̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba kɔn käm ni mäc nɛn kɔn cɔal kɛ Mɔrlɛ kɛnɛ Lɔw. Ala ɣöö kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛn pua̱nykiɛn kɛn nɛy tin kɔn in dɔ̱ŋ ca rɔ rial kä kɛ kui̱dun bä yi jiök gua̱thnikun diaal ɣöö tɔ̱ŋnikun da̱ŋ diɔ̱k diaal a ɣöö yɛn guɛyɛ jɔkdun liay ɣɔ̱k kä liay nyɔŋ a ɣɔ̱k kä liay cieŋ bo̱th in la lar kɛ. Nɛy ti cɔal kɛ i̱ cie nyääk gua̱a̱th ɛ danɛ tekɛ thi̱n. Ruac ɛmɛ ba lar yɛ ɣöö yɛn pua̱nykun la nyɔŋ a ɣɔ̱k kä liay cieŋ bo̱th jiöt jɔɔdun kɛnɛ nhiamdun. Guɛyɛ jɔɔdun kɛnɛ nhiamdun gua̱thni diaal kɔn ti yɛn thi̱n guɛyɛ jɛ bedun te jɔɔdun kä guɛyɛ nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ Red Belt tin kɔn i̱ ca rɔ rial kä kɛn. Nɛ wurɛ mi cɔal kɛ Makuei Lueth kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk kɛ kɛn pua̱nykiɛn cɛ nan ɛn ɣöö dee kɛ jiɛɛn kɛ piny ciɛ dee kɛ luɔt kɛ piny pi̱i̱ni. A dee kɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö dee lät kä duɔɔrä kɛn kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛn täämɛ ɣöö rɛy dhuaar ɛmɔ min bit ji̱ kɛ min bit kɛ yiëë leŋ ko̱r duundun ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ji̱n naath gua̱nan te naath tekɛ thi̱n. Lar kä jɛ ɣöö ŋu ci Lɔw jɔɔc ɛ gua̱nan tekɛ thi̱n ɛn täämɛ jɛn bɛ tuɔɔn ɣöö kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ inɛ kun wä kɛ ɣöö tekɛ ɣɔɔ dam ɛ wa rial kä kɛn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba rɛy dhuaarun ba yi̱ŋ guil. Dee yɛ ɣöö nɛy tin kɔn in thieekä yɛ kɛ nɛy ti diaal ɛ tɔ̱ cuarɛ jaak guɛy ciec cikɛ nɛɛkiɛn. Kɛn kɛ nɛɛkiɛn duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö jɛn ca bi ŋa̱c in ɣöö in kumɛ diɛn i̱ cɛ pëël. Ɛ cikɛ lɛn tin kɛ White Army ce̱tkɛ mi la̱t kɛ ɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ba White Army ci mi Red Belt ba wä ka̱m raar. Ɛ riet ɛ ca lat dee wur mi cɔal kɛ Duɔ̱p Lam kä kɔt ɛn ɣöö jɛn ɛ Red ɛn puɔ̱nydɛ min cɔal kɛ White Army. Cɛ rɛ kɛ ta̱a̱ nan ɛn tekɛ nɛy tin kɔn i̱ cɔal a Guɛlɛk kɛnɛ nɛy tëë nɛɛkiɛn tëë kɔn dee jäl kɛɛl kɛ kɛ. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn ɛ wä ben kɛ Red Belt kä gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat Jɔŋlei ku la gaat Buɔɔr. Ɛ ɣöö ba wä jiök kɛn ɛ ɣöö jɛn ba jɛ support. Ɛ ruac ɛmɔ ba la̱r yɛ bä yɛn Lɔw ɛn ɣöö cɛ nan ɛ ɣöö dee kä ɣöö yɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ kuɛ guiy kɛ ɣöö yɛn te yɛ rɛy malädun an te yɛn thi̱n ce̱tkɛ min ca lar kä Akobo County. A wa Akobo ɛ jaa thi̱n, a wa wec kɔc, a wec kɔc, a wa wec tɛɛk kɛ mal, a wec kɔc, a wec kɔc. Mi luɔ̱n ɛ ɣöö jɛn cɛ kɔc kɛ nɛy ti ba kɛ dɛp. Jɛn kɔcɛ kɛ kɛ kärɔɔdiɛn kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhuaar. Tɛth lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Mäni commissioner dhuaar mi cɔal kɛ Akobo County. Cɛ bä raar bɛ gua̱a̱r dɛ min tɛth thi̱n ɛn ɣöö jɛn jäl a rɛy wecdɛ kɛ mal. Ɛn ɣöö cɛ nyuɔ̱th kɔn ji̱ nɔbiɛn diaal bä ɣöö kɛn tekɛ rɛy mal a rɛy dhuaariɛn kɛ nɛy ti nyuur ciëndiɛn. Jɛn kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ce̱tkɛ min cɛ lar kɛ gɔaa ɣöö kɔn kɛ kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö duŋdɛ ɣöö Akobo a koc a tekɛ mal. Ruac ɛmɔ mi ci lɔc nɛn ɛ diaal ci jɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ gɔny diaal kɔn ɛ te kɔn thi̱n kɔn ɛ tin diaal ɛn kɔn in gui̱i̱r ɛ jam. Kä go̱r kɛ jɛ bä ɣöö jɛn ba jɛ lar naath ɛ lär tɛth kä luac ɛn ɛmɔ mi ca lar ɛ Nuääri in ɣöö ba jɛ lar yɛ gaat Bo̱r Cäär. Kä jɛn bä cɛ cu jɔɔc bän ɣöö ti diaal ɛn kɔn ti la diɛw kä bä kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ Nuääri kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ Nuääri ti kɔ̱kiɛn la kɛn a diw. Ce̱tkɛ rɛy ma ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ rɛy lɔɔkä nɔmɔ tɛmɛ te thi̱n. Ɛn tämɛ bi ram mi pɛl bɛ cu ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö min nyuɔ̱ɔ̱rkɛ nɛy diaal jɛn puɔ̱nydɛ a nyuɔ̱ɔ̱rkɛ. Ruac mi ciek kɛ ɣöö na jɛn an go̱r ɔ ba lat yɛn lɔ wä waŋdun a te jiɛn ɛ kɛ mɔr lëënikun kɛnɛ nɛy tin kɔn a te thi̱n kɔn tämɛ ca kui̱ny te yɛn thi̱n jɛn ca jɛ ŋa̱c. Mun ni ɣöö ŋäc inan ca ŋäc ni jɛ jɛn derɛ thia̱k ni ɣöö dɛn dee yɛ ɣöö tin diaal kɔn ŋäc yɛn kɛ duŋdɛ ɣöö ci yɛn la diɛɛr thi̱n te rɔ ŋäc yɛn luɔtdɛ. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t mi ci tuɔɔk kä Nyirol County. Ci lɔcda tɛth kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɔ̱kiɛn ɛn kɔn a te kui̱ cuŋä tin na̱kɛ kɛ ɣöö kɔn ci nɛy lo̱ŋ ni kumɛ Jinubä Sudan. Kumɛ Jinubä Sudan jɛn puɔ̱nydɛ jɛn ci rɔɔdɛ jɛ kɔ jɛn lo̱w nɛy tin kɔn ɛn cɔal kɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱rä tin te dho̱r tin te rialikä. Ɛn ɣöö kɛn puɔ̱nydɛ bɛ kä muɔc kɛ riɛk. Ruac mi ciek kɛ ɣöö na ci lɔcda tɛth kɔn caap tin kɔ̱kiɛn kɔn ɛ gui̱i̱c gua̱n ti gööl kä gööl jɛ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ruac mi ciek kɛ ɣöö na ɣöö min bit kɛ Lɔw. Cia tekɛ nen gua̱n ni̱kiɛn diaal ɣöö bit kɛ kä tɛk gua̱a̱rdiɛn mɛ tekɛ thi̱n. Duŋdɛ ɣöö kɛn puɔ̱nykiɛn bikɛ yi̱ŋ liɛp cikɛ bi jiɛɛn. A bikɛ wä gua̱a̱th ɛnan go̱rkɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ a ji̱ kɔ jɛn dee mal ɛnan kualɛ lo̱k kɛ bi bɛ rɛy wei. Jɛn dee jɛ kulɛ wä däk kɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ i̱ Nuääri. Ruac ɛmɔ jɛn ɛnan go̱rɛ ɣöö ba la̱r yɛ kɛ jɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö mi dɔ̱ŋ diɛn ɛ lär tɛth kä lɔaac kä ɛ jɔw ɛ message mi wëë kä general lɔ tin kɔn cɔal kɛ general IO diaal tin kɔn te piny cieŋ. Especially gar diaal kɔn te kä nɛy ti kɔn te piny dhɔaaran kä Equatoria. So nɛy ti̱ti̱ tin kɔn in buɔth kɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Mabiɛk Gär, kɛ wur mi cɔal kɛ Mawi̱c Col, kɛ wur mi cɔal kɛ Garban Col, sorry, kɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Mawi̱c Nhial. Nɛy ti̱ti̱ ci Nuääri lɔcdiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ kä jiɔkɛ yɛ Nuääri waŋda jak kɛɛl kɛ yɛ kɛ mi lät yɛn rɛy duaar ɛmɔ te yɛ rɛy cu yɛ ci gaatkun cia kä bany piny. Gua̱a̱th mi bäär ɛ Nuääri diaal kä jɔɔdun yɛn kua̱r tin kɔn in ka̱pkɛ kumɛ min cɔal kɛ kumɛ IO. Guiyɛ jɔɔdun ɛn tämɛ yɛn ca yɛ ko̱m mäc kɛn mäc tin kɔn la ko̱kɛ yɛn i̱ ciaŋ. Guiyɛ jɔɔdun biɛ dee gua̱thni diaal kɔn diɛn tin ɣöö yɛn cuarɛ cɔr. Lɛ nɛy da̱rɛ wä la nyuur kɛɛl kä ram a jɔŋ a la guiy, ram a jɔŋ a la guiy bia te biɛ dee gua̱thni an te yɛn tin. Amäni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci kɛn tin kɔn lat kɛ kɛn ca kɛ lat ɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn a tekä Equatoria ala ɣöö yɛn bia nɛmɛ bia jɛ naŋ kärɔ̱dun kɛɛl yɛn general tin buɔ̱m buɔ̱m ti la gaat Nuääri duɔth kɛɛl kɛ Nuääri tin tɛth lɔc nath kɛ kɛ mi luɔ̱ni ɣöö Nuääri diaal ka kɛɛl kɛ yɛ. General wur mi cɔal kɛ i̱ Mabiɛk Gär kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Mawi̱c Nhial kɛ dhol wur mi cɔal kɛ i̱ Gatbaŋ Col. Gaarɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ gaarɛ ti ca lat mi di̱i̱t ca lat ɛ kɛn ca yɛ bi pa̱r ruëëc ɛ Nuääri kɔn ɛ tɛth lɔcda kɛ yɛ. Cia cuc rɛy jɔam mi nan ɛ te yɛn thi̱n gua̱thni diaal ɛ te yɛn thi̱n thäär jiɛn duŋdɛ ɣöö jiök kɛ yɛ ɣöö nyɔŋ a ɣɔ̱k kɛ liac ɛ ciem bo̱o̱th tu. Guiyɛ jiönikun diaal ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ nɛy ti kɔn ɛn gaŋ yɛn kɛ ciɛ nɛy ti kɔn ɛn la kui̱r kɛ yɛn i̱ ciaŋ nɛy ti nyieeny kɛ döör diaal tin kɔn ɛ ca rɔ rialikä. Gua̱a̱th ɛnan ɛ tekɛ thi̱n döör wec muɔ̱ɔ̱n diaal kɔn ɛ la nööŋ kɛ wur jäŋä kɛn kɛ kɛn gaat kɔn ɛ tin kui̱r kɛ kɛ. Kɔn nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ɣöö Nuääri ni kä caap kɔ diaal tɛth lɔcda kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ yɛn nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ general ti te gua̱a̱th ɛmɔ tin kɔn ɛ kui̱r kɛ Uganda tin ca Uganda ca ɣööth ɛ kɛn tin gaŋ kɛ South Sudan ɛ kɛn kɛ ɣöö nɛy ti ti kɛn nɛy ti kɔn ɛ pen kɛ Uganda ɣöö jɛn bikɛ ɣöönh kɛ kuakiɛn. Ɛ kɛn ɛ bikɛ bi lät rɛy dhuaar gua̱a̱th ɛmɔ Salva Kiir Mayardit tɛ wi̱i̱ kɔam kɛn ɛ dee nikɛ. Duŋdɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn ɛ gaŋ kɛ South Sudan kä ba jɛ cɔl ɛ South Sudan Today. Kɛ kɛn gaari ti̱ti̱ tɛth lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ci lɔc Nuääri diaal cikɛ tɛth kɛ yɛ. Kä pal Nuääri diaal ɛlɔ̱ŋ kɛ tëkdun kɛ ɣöö jɛn bi kuäär Kuoth te kɛl ɛ yɛn ɛ jam ɛ te yɛn thi̱n rɛy pi̱i̱ni. Kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn ɛ te rɛy cuŋä. Ca yɛ nöp ɛ ɣöö guiyɛ jiönikun gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n ɣöö cuarɛ nin. Kä cuarɛ dɔl mi luɔ̱ni ɣöö cäŋ ci raan dee wee dɔl ɛ. La ta̱yɛ jiɛn ɛ kɛ ɣöö jɛn bia guiy ro̱ŋnikun diaal kɛ ɣöö yɛn ca yɛ rɛɛ. Te yɛn gua̱thni te ca yɛ rɛɛ thi̱n. Ca yɛ rɛɛ kɛn ɛ la ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal ɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛn ɛ jɛn lat ɛ lat kɛ kɛn ɛ nɔmɔ. Ɛ wëë bä kä gaarä tin kɔn te rɛy dhuaar kä Unity State. Tin kɔn ɛ buɔth kɛ ɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Peter Ruot kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Turu Koor. Nɛy ti̱ti̱ bä kɛ nɛy ti la waŋ rɛy dhuaar, dhuaar mi cɔal kɛ Unity State. Mi luɔ̱ni ɣöö kɔn Nuääri diaal tin kɔn te nänä kä Nuääri diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Ca kɔ wopda ca kɔ la te dee dun ɛn ɣöö bi dhɔn Nuääri bɛ la cieŋ ciɛ bi kumɛ min cɔal kɛ kumɛ a i̱ ɣöö bɛ la dhɔr kɛ yɛn today. Mi luɔ̱ni ɣöö kɔn bakɛ yɛ la tɛth lɔaac ɛ ŋot kän ŋuni tëëdi. Kɛ ɣöö mi lät yɛn a gua̱a̱th ɛmɔ jɛn puɔ̱nydɛ nyuɔth a jɛ puc jak a nɛy kä bum kä jɛn a jak Young Media diaal ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ bit. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö cia tëkdun cia jɛ thöp kɛ yɛn gaat Nuääri ti te kɛɛl kɛ nɛɛkun. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ci lɔcda cɛ tɛth yɛn bä ta̱yɛ jiɛn a yɛn gaat tin kɔn te kä Unity State. Ciɛ muɔɔrikun ka kɛɛl kɛ yɛ pal nɛy bä kɛ yɛ kɛɛl ɛ ɣöö bi kuäärä Kuoth bɛ yɛ gaŋ rɛy pi̱i̱ni ti kɔn te yɛn thi̱n kä bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ruac mi ciek kɔn ca jɛ lar general yɛn walɛ ɛ Nuääri kä lar kɛ jɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö mi la bi nɛy gua̱a̱n te nɛy thi̱n ŋäc nɛy ɛ gɔaa ɣöö mi lät yɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p malä, lät yɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p malä kɛ ɣöö yɛn pua̱nykun. La ka bä kä go̱r kɛ jɛ ɣöö ba yɛ juɔc ɛ kɛn duŋdɛ ɣöö malɛ danɛ canɛ tha̱a̱ny kɔn nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö ɛ mal Jinub Sudan. Kä kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ a i̱ ɣöö ciɛ kumɛ Nuäärä kärɔ̱diɛn. Mi cɛ tuɔɔk today ɛn ɣöö jɛn tɛɛkɛ nɛɛkun ti ca rɔ jiɛc yɛ ti la gaat go̱o̱rikun kä yɛn cia gaatkun cia kɛ päl. Ci lɔc nɛn kɔn cɔal kɛ Nuäärä cikɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö yɛn ci ri̱wdun diaal ti ŋuan ɛ kɛn cia yio̱w cia kɛ päl. Cia naŋ ni tëk Jinub Sudan. Mi luɔ̱ni ɣöö Kuoth wec Jinub Sudan bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ yɛn general tin kɔn la nyin a i̱ ɣöö gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n ɛ lär tɛth kä lɔaac ɛn ɛmɔ kä community dun kä jiök kɛ yɛn diaal. Ca yɛ salute gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n duŋdɛ ɣöö liac jɔkdun. Nyɔŋ a ɣɔ̱k kä liac ciem buɔth gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n guiyɛ gua̱thnikun diaal. Ɛ kɛl ɛn ɛmɔ kä tin diaal kɔn ben ruac ɛn dɔ̱ŋ diɛn ɛ bä nyɔk ɛmɛ bä kɔn nyɔk ɛmɛ bä nɛy diaal ti̱ti̱ bä kɛ ti̱em kɛ. Ɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ jiɛn ɛ tämɛ bɛ tekɛ ni naŋ diɔ̱k. Mi luɔ̱ni ɣöö jiɛn ɛ Salva Kiir Mayardit cɛ wä gua̱a̱th muɔ̱ɔ̱ni mi cɛ te jiɛn ɛ ga̱a̱ny kä jɛn ja gua̱a̱th muɔ̱ɔ̱ni. Mi luɔ̱ni ɣöö bia te jiɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛn tämɛ ciaŋ ɛ ɣöö wa cɛ wä dolä. Gua̱a̱th cɛ wä dolä thi̱n thilɛ mi jɔc thi̱n ca ti diaal ca kä miöödɛ kɛn kä miöödɛ kua kä miöödɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn tekɛ kɛ nyin cin ɛ la̱t kɛ kɛn. Yɛn nɛy diaal ɛn kɔn ɛn daak li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer.TV bä yɛ nyɔk kɛ mi jiök yɛ ce̱tkɛ mɛ ca kɔn lar yɛ thiaŋ kɛn mec tëë kɔn ɛn nɛy ni kɛ ca. ca celebrate. Ci wur mi cɔal kɛ Yoweri Museveni cɛ wä wuɔr cɛ waŋ kɛɛl ni rɛy duel wal cɛ bä raar cɛ mäc te rɔ cɛ kɛ wä thany kɛ mäc Jinub Sudan. Dɔ̱ŋ a kui̱ kɛɛl bä mi nyɔk kɛ mi go̱r kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit, lakin kualɛ diw ni jɛ. Kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ bath ni tämɛ. Kua jɛ la diw wä jɛn kä gan cɛ kɛ dee jiaŋ ni dhɔr mi cɔal kɛ ni kä Dubai ɛ dɛŋ kä jɔk kɛ mɛ jakä kɛ kɛ rian nyali. Salva Kiir Mayardit jɛ a jiäŋ kä ga̱a̱ny kä jɛn puɔ̱ny ni bɛ tuɔɔn wä jɛn puɔ̱nykiɛn jɛ a gua̱a̱ muɔ̱ɔ̱n ni kɛ muɔ̱ɔ̱n te thi̱n tɔ. Jɛn lärä na mɔ ba lar yɛ yɛn i̱ diaal kɔn la te piny ti la guɔ̱r kɛ ŋɔaani tin jäl piny pi̱i̱ni. Känɛ jɛn ɛmɛ kɛ rɔ kɛɛl ɣöö yɛn a wäŋkun ɛ kɛ te jɛn ɛ lɛp a wäŋkun kɛ ɣöö guic yɛ nan ɛn ɣöö jɛn bia nɛmɛ bia jɛ naŋ kɛ rɔɔdun kɛɛl. Ɛ nɛy diaal tin kɔn in li̱p wa̱a̱ li̱p kɛ thi̱n ɛ kɛ li̱p. Ta̱yɛ jɛn ɛ bä ɛn ɣöö yɛn nɛy tin kɔn te rɛy wec kä Juba South Sudan la ndo̱ŋ kä yɛn i̱ ciaŋ kɛ kui̱ gaan tin kɔn in cɔal kɛ gaatkun. Rɛy wec kä South Sudan jɛn tɛ wany wany kä ta̱a̱ nan te jɛ wany wany bɛ tuɔɔnä kä kɛ rɔɔdiɛn. Tuɔɔk jɛn puɔ̱nydɛ bɛ tiath kä ji̱ kɛ tin kɔn go̱r kä jɛ lakin thiɛmɛ naŋ kɔn thi̱n ciek ŋä thiɛmɛ naŋ a thi̱n lakin la ba raar kɛ kui̱dun yɛn caap ti kɔn. Kɛ riwdun diaal ti ŋuan ni kɛn ci yɛn a nɛy tin kɔn i̱ cal kɛ yɛn nɛɛkiɛn ti naar ɛ wec koc cieŋ ɛ ciɛndan. Yɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱ la ɣöö yɛn puɔ̱nykun guɛc yɛ bum kɛ min an lɛ rɔɔdɛ ɣöö mi tɛɛk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci raan ɛ ŋäc. Ni jɛ ɣöö gua̱a̱th ɛmɔ jɛn puɔ̱nydɛ jɛn köödɛ dee yɛn ɛ ɣɔn ɛ ɣöö derɛ ja̱l kɛ jɛ. Guɛc yɛ ɣöö yɛn puɔ̱nykun dee yɛn ɣɔw jakä ɣöö ɛ ya kua̱a̱kä kɛ ci nyuur ɣöö ni duëli ɛ te yɛn rɛy wec kä Juba South Sudan. Kɛ ɣöö plandiɛn ɛn tekɛ kɛ ci ma ɣöö tekɛ rɔ̱diɛn mi a no̱o̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱rnä kɛn kä rɔ̱diɛn. Ci wecdiɛn cɛ wayɛ lɔ̱ŋ ala ɣöö ca thiäŋ kä katdɛ kä jɛn go̱rkä jɛ ba min dee ba la̱th thi̱n. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ caap dee yɛn go̱rä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia nɛmɛ bia naŋ kɛ rɔ kɛl. Gaat diaal tëë kɔn i̱ pay luɛr raar kä thi ji̱ ram mi wä rɔɔd nyɔc jakä ɣöö jɛn ba lɛ̈ɛ̈l luaak ɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Puɔl Naŋ cɛ bia ɣöö kän ɛ ruac kɔn Young Media ti la cɔal kɛ Young Media. Ci nɛ yɛ la läär kä la nɛ yɛ bäk raar ni kɛ kui̱dun kɛ ɣöö yɛn puɔ̱nykun. Bia ŋa̱cni jɛ gɔaa ɛn ɣöö ji̱n mi ci Kuoth i̱ moc kɛ chance kɛ nhiam ci Kuoth ɛ luny jɔw, Kuoth ca luny ɛ jɔw. Kuoth mi cɛ ji̱ moc kɛ chance kɛ nhiam ca luny ɛ jɔw. Mi luɔ̱ni ɣöö ma dɔ̱diɛn ɛmɔ bi tha̱a̱dɛ biɛ ku guic jɛn la lar kɛ wur mi cɔal kɛ i̱ ya. La jiök ɛ naath ɛ ɣöö wädɛ rɛy ɛmɔ ciɛ duundu, ciɛ duundu, jɛ Kuoth bändɛ raar ciɛ duundu. Wädɛ rɛy ɛmɛ jɛn ɛn a bä pal kɛ jɛ kööl la diw jɛ dee gua̱n luaak te tu luaak. Yɛn nɛy ti̱ti̱ tëë kɔn tëë luny jɔw kä thiec jɛn. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi cäŋ bɛ lɛp kä bɛ kuɔ̱ny. Bia ta̱a̱dɛ bia kä guic yɛn cɛ bi la ɣöö känɛ yɛ lar yɛ. Kɛ ɣöö warɛgakdun ca ka̱m raar ɛ jɛn wur nan ɛn cɔal kɛ kuäär wec ɛn tämɛ mi te wi̱c kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛ la kuäär wec ɔ. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca warɛgakdun ca jɛ ka̱m raar ɛ ɣöö jɛn ba yɛ nyɔk kɛ mi lɛ̈k kɛ yɛ luaak. Ɛn ɣöö ba yɛ lɛ̈k luaak bi raan luɔc luaakdiɛn ɛnan ɛn tekɛ kɛ jɛn bia ta̱a̱dɛ bia kä guic. Nɔmɔ jɛn ɛnan dee nyɔk kɛ mi dee käm yɛ la nöp ɛn ɣöö gaat kɔn te duel wal kä te kä thiec jɛn. A gaat kɔn te kä thiec jɛn gatdan ni Duɔ̱p Lam kɛnɛ gatdan ni gat Michael ka thi̱n malkɛ. Malkɛ cikɛ bakɛ mal yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ala ɣöö jɛn ŋuɔ̱nɛ kɛ mi pal ikɔn. Wal tin kɔn in ca ka̱m kɛ a kɔn in ruacnan ca lat ɛ ji̱ ja̱a̱thni gi̱eŋni wa jɔc jɛ ɣöö tëëkɛ luäk mi tuɔɔk thi̱n kä gari. Mi ruɔ̱n ɣöö pal ni kɛ kui̱diɛn ɣöö wal tɔ̱tɔ̱ a Kuoth ɛ kɛ cuŋ kɛɛl kɛ jɛ. Bɛ wal tɔ̱tɔ̱ bɛ kɛ la̱th puɔ̱nydiɛn cikɛ bakɛ mal walɛ kä yɛn nɛy diaal in kɔn go̱r kä jɛ ɣöö dee tëëkɛ li̱eŋ ka thi̱n malkɛ. Duŋni ɣöö yɛn nɛy tin kɔn te rɛy wec kä Juba South Sudan. Ram mi nhɔk jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ derɛ gɔaa ɣöö derɛ thua̱a̱r derɛ kä wä jak kä bikɛ wä lɔɔr a tɛth thi̱n. Wër piny cieŋ kä ji̱n bi rɔɔd wä gɔaa thua̱a̱r kɛ ɣöö ruel. Biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kä thua̱a̱r tɔ̱ kɛn kɔn bi cam kɛ ɣöö ki̱n puur but ti kä Jubɛ. Go̱rɛ gɔaa ɣöö ji̱n wër piny cieŋ kä kän thua̱a̱r kän kɛ ni tuɔɔk kɛ ɣöö kɛn bikɛ lɔɔr. Kɛ ɣöö gua̱a̱th mi a benä bɛ tuɔɔn ɣöö thua̱a̱r ɛn kɔn kän nhial kɛ cop ɛn walɛ kä kän teth. Especially dhɔr mi cɔal kɛ rɛy lɔɔkä min thil pi̱w. Mi kän tekɛ nyɔc den i̱ diaal ŋuan kɛn dee wä thi̱n kɛ jɛn cɛ tekɛ bɛl kä köpɛ amäni rɛy lɔɔkä kɛɛliw. Cɛ tekɛ bɛl amäni thua̱a̱r kɛ bä tëë kɔn tëë ŋa̱a̱k ɛ la ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kän ciökiɛn. Kän kɛ buɔɔr kɛ nyɔc jɛ thaar kɛn dɔ̱ŋ bikɛ kueer. Dee yɛr i̱ jɛ tɔɔc thi̱n bä rɛy lɔɔkä bä la wä dee ran ɛ kuɛm kɛ tɔɔc dee cam ɛ gaat ran i̱ ruel ti̱ti̱ kɛn kɔn dee go̱r dee nöm ni yiëë yɛn ɛ tin kɔn la liɛŋ ɛ nɛy kä Nuer.tv. Kɔn diaal ni gui̱i̱ kä tin diaal kɔn la rɔ̱diɛn tɛkɛ ti bä päl ɛn täämɛ ti cɛ bia ruac ɛ thi̱n kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö banɛ ruac kä mi ŋäc kɔn ɛ ɣöö jɛn tɛkɛ solution. Mi ca naŋ ala ɣöö lɛr kɛ ni jɛ jɛ canɛ bi buut kɛ mi tin kɔn i̱ lo̱o̱th kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ koth thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn thi̱n. Mɔ go̱r kɛ ɣöö ya̱c kɛ ma a ya̱c kɛ mäni ɣöö ci kun cɛ ɣödɛ cɛ jɛ. Ti diaal ɛ ti kɛ kɛn kɔn ɛ go̱r a bä la̱r yɛ Nuer.tv cɛ bä bä raar kä tin ya̱c kɛ koth ɣöt kɔn jaathin. Tëëkɛ thoŋ mi wëë kɛ jɛ raar kɛ thoŋ mi bëë kɛ jɛ rɛy mi wëë wä tuɔɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba jɛ lɛp raar ɛ kɛn. Ba cuay dɔk wä ji̱ min ca la thuk ɣöt kɔn kui̱ mi wëë raar ɛ. Bä rɔ wä käp kä ruaadɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ liɛmnɛ jɛ kɛɛl kä ɛ dɔɔ piɛl ɣɔdɛ lɛr. Ruac ɛmɔ jɛn an dee go̱r dee lar kɔn bä ruaadɛ ku ga̱r raar pi̱th kä yɛn diaal Kuoth malä yɛn diaal puɔth pi̱th kä yɛn diaal yɛn i̱ diaal tɔ̱tɔ̱. Lɔc na tɛth kɛ gaat bo̱r cär Kuoth malä te kɛɛl yɛ gua̱n an te kɔn thi̱n balɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti go̱r te wëë kɛ ben tɔ̱.